Kɛl rɛw wä diɔ̱k kɛ ŋuan, kɛl rɛw wä diɔ̱k kɛ ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɣän ci bärɔn bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti naath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛn. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔɔdun pal piny kɛ kɛ yɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ jiɛc lat cäŋ rɛw kɛ pay ɛ la cɔal kɛ pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2023 ɛ jɛn ɛ ɣän again, Happy New Year. Happy New Year, Nuer tribe around the world. Happy New Year, Southern Sudanese around the world. Happy New Year, 64 tribe. Tin guic kɛ Naath International Radio America 24/7. Ɛ ɣän Happy New Year. Ɛ jɛn the final of our Happy New Year ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ɛn walɛ cäŋ kɛ rɛw ku la jiɛc lat kä ruɔ̱n ɛn jadid mi la cɔal kɛ 2023. Mi luni ɣöö ɛ ɣän Happy New Year. Ɛ jɛn ma thi jɛn go̱o̱r ɣöö bä ka̱m yɛ. Pɛmɛ cä wä live kä my YouTube channel. Happy New Year one more time again. Yɛn ji̱ Gambɛl cuarɛ jɛ pär wec kuën dhöl mi la cɔal kɛ Buay. Kuën dhöl mi la cɔal kɛ Buay. Gat Kuɔth Dɛɛŋ. Kɛnɛ gat mi tɔt mi la cɔal kɛ Nyɔmuɔc Kuaŋ Lampuaar. Cuarɛ jɛ pär wec ɛ ɣöö ɛ jɛn this week. Ɛ jɛn this week ɛ ca tok ɛ tekɛ Monday. Ɛ jɛn this Saturday cäŋ kä bärɔw. Cuarɛ jɛ pär wec kuën Liec Amɛr ni Buay. Gat Kuɔth Dɛɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kuaŋ Lampuaar. Ɛ jɛn this week yɛn ji̱ Gambɛl. Kuën ɛmɛ nööŋ ɛ jɛn dhɔr mi la cɔal kɛ Australia. Nööŋ kɛ jɛ yɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛl. Dhɛrɛ ku la tɛ luany mi gɔaa mi tëëdɛ kä Buay. Kɛnɛ Nyɔmuɔc ɛ ɣöö bikɛ yiɛn kä Australia. Ba kuën lo̱k ɛ kɛnɛ ba puɔ̱t kä Australia. But ba naŋ dhɔr ɛmɔ mɛ la cɔal kɛ ciëndan ɔ mɛ pay kɛ di̱t ɛmɛ ɛ gat ɛ la cɔal kɛ Nyakɔŋ Lual. Ɛ thilɛ mi ce̱tkɛ Ethiopia. Ɛ jur mi tëëdɛ mi kui̱ny ni ŋuak. Ɛ duŋ kuäärä ni Gatluak Tut. Ɛ duŋ te ŋuk ɛn ɛmɛ kɛnɛ. Ɛ jɛn Ethiopia. Pua̱nykɛ ni Ethiopia ɛ Nyakɔŋ Lual. Ɛ my sister. Puɔ̱nyɛ ni Ethiopia. Kɛ ɣöö Ethiopia ɛ ciëndan. Ɛ ŋot kɛn South Sudan kɛnɛ ni Dak. Ɛ dhɔran ɛ ŋot kɛn South Sudan kɛnɛ ni Dak. Kiɛ ɛ ciëndan ɛ ŋot kɛn independent of South, I mean, of Sudan, as well as South Sudan kɛnɛ ni tuɔɔk. Independent of Sudan kɛ 1956. Okay? Kɛnɛ independent of South Sudan kɛ 2011. Ɛ kɛn kɛ ni tuɔɔk. Ethiopia ɛ ciëndan. Ɛ ciëndan ni kɛ 1800. Ɛ ciëndan ni kɛ 1900. Ɛ ciëndan mi canɛ yiëëth kɛ Italy kɛ kui̱dɛ. Ci wut Nuääri yiëëth kɛ Italy. Ci cuɔl jɔw wi̱i̱ yiëëth kɛ Italy. Ɛ dhɔran. Ɛ jɛn mi ca kuën Nyɔmuɔc ca naŋ ɛ tämɛ kɛnɛ kuën dhöl mi la cɔal kɛ Buay. Ɛ kɛn ba wä puɔ̱t ciëndan kä Gambɛl. Dhɔr in di̱i̱t ɛ ruac ji̱kä kɛ thok nath kɛ thok nɛɛnɛ ti naath. Dhɔr in di̱i̱t ɛ ruac ji̱kä kɛ thok bär. Dhɔr in di̱i̱t ɛ ruac ji̱kä kɛ thok wi̱cdaŋäni. Dhɔr in di̱i̱t ɛ ruac ji̱kä kɛ thok jäkäni. Dhɔr in di̱i̱t ɛ ruac ji̱kä kɛ thok cay. Kɛ ɣöö kɛ kɛn the fellow citizen in the region. Ɛ Nuer tribe kɛnɛ Anuak tribe. Kɛ kɛn the great tribe in that region. Cu tribe kɔ̱kiɛn kulɛ ben kä kɛn. Mi luni ɣöö ɛ ɣän ni happy, I mean, ɛ ɣän ni rial a rɔɔdun kä kɛ kuën Buay Gat Kuɔth Dɛɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kuaŋ Lampuaar. Also Buay Gat Kuɔth Dɛɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kuaŋ Lampuaar. Thiec kɛn man thutdiɛn. Thiec kɛn man Nyɔmuɔc. Kɛ location ɛ ti thi̱n ɔ. Kɛ location ɛ ti thi̱n ɔ. Buk Kuaŋ Ka̱a̱ŋ. Buk Kuaŋ Ka̱a̱ŋ location ɛ ti thi̱n ɔ. Kä South Sudan, kä Sudan, kä Ethiopia. Ma di̱n la rɔɔdu. Yɛn ciɛ mani Buk Kuaŋ Ka̱a̱ŋ. Garɛ mi yɛn ɛ thi̱n ɛ la thuɔ̱k. Wuni go̱rɛ Buk Kuaŋ Ka̱a̱ŋ. Go̱r kɛ buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ ɛ wut mi la cɔal kɛ Buay ɛ cɔ nyaadɛ. Go̱r kɛ buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ ɛ nyaadɛ ni Nyamuɔc. Buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ. Buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ cɛ bath ni kɛ 1997. According to the message that came to Naath International Radio America. Cɛ bath ni kɛ 1997. We talking about 25 years ago. Ɛmɛn ni ɛ gat i̱ cɔal i̱ Nyamuɔc ɛmɛ diɛ wä jɛ, if I'm not wrong. Ba̱ny kɛ jɛ piny a tiɛth mi ciɛ run da̱a̱r ɛ wä kä run diɔ̱k. Kɛ wä kuäcä run Nyamuɔc kä guäcä guäcä Nyamuɔcni kä picture ɛ mi duŋ tiit. Kɛ kɛn tëë ba ben dap kɛ kɔr kä mëë canɛ ben kä Western world. Ɛ mi duŋ tiit ɛ gat ɛ tɔt ɛmɔ. Kä run ɣän i̱ cuɔp kä 30. Kä run ɣän i̱ cuɔp kä 28. Kä run ɣän i̱ cuɔp kä 27. Kä run ɣän i̱ cuɔp kä 26. Kä run ɣän i̱ cuɔp kä 25. It belong to somewhere around 24, 25 ɛmɔ, of course. Kɛ ɣöö run te te jɔt tɔk kä run ɛ cä disappear kɛ man ka̱n ɛ nyɔk kɛ jek. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ tɛmɛ. But lat kɛ jɛ ɛ ciëndɛ ɛn buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ. Lat kɛ jɛ ɛ cië mani ɛn buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ. Kɛ liɛŋ ɛ liɛŋ kɛ jɛ a wa ja̱a̱ŋ kui̱c ɔ. Ja̱a̱ŋ kui̱c Sudan ɛmɔ ma di̱n buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ la rɔɔdu. Ci kuën Nyamuɔc jɛ ci ba̱ny piny long time ago cɛ ben pua̱t kɛ jɛ kɛ cäŋ kä bärɔw. Kä pay ɛ la cɔal kɛ pay ɛn kɛl yɛn ɛmɛ 2023. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ Ethiopia. Dɔ̱ŋ a jɛn kui̱ Nyamuɔc jɛ la lar kɛnɛ Buay kɛ jɛ mɔ a kuën naŋ kɛ kä Gambɛlɛ. Dɔ̱ŋ bɛ kulɛ te wac jɛ kɛ buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ca dee puɔ̱t dhɔr mi mɛ cɔal i̱ Australia thilɛ wec mi dee ŋa̱l jiök buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ. Dee buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ lɛ go̱o̱r passport. Dee lɛ go̱o̱r visa. Dee lɛ wä kä interview dee la long history. Ci Buay rɔɔdɛ kap kɛnɛ Nyamuɔc na kɛnɛ kä Gambɛlɛ. Dɔ̱ŋ dee buk Kɔŋ Ka̱a̱ŋ no̱o̱ŋ kɛ bööt kä Waŋ Nyaŋ. Dee no̱o̱ŋ kɛ bööt kä Goŋer. Dee no̱o̱ŋ kɛ bööt kä Laŋnɔm. Dee no̱o̱ŋ kɛ bööt dhɔr mi la. Shit, what wrong with these people? Tin ka kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar yɔ kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kuën Buɔy kɛnɛ Nyamuɔc. Ɛ jɛn this weekend, January 7, 2023. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ, Ethiopia. Tin ka kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar yɔ kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ma thɛcɛ nɔdiɛn go̱o̱rä ni wä lath ɛ nhiamdun ɛmɛn ci tuɔɔk ɛ tämɛ kä mɛ nɔm ŋööthɛ. Mi nɔm ŋööth kärɔɔdiɛn ka nak kärɔɔdiɛn a tɛmɛ ni cɔ ku jɔɔc ɣöö mi nɔm ŋööth tha̱a̱ŋkiɛn ka lat kɛ thuɔ̱kni. Tha̱a̱ŋkiɛn ka lat kɛ kacni. Kɛ ɣöö mi nɔm ŋööth thi̱n ci rɔɔdiɛn jek a tɛmɛ kueth kɛ mɛn United States, kueth kɛ mɛn Canada, kueth kɛ women of ŋööth of Australia, women of ŋööth of Europe. Tëë ci yiɛn kɛ early 2000, 2005. Inɔ ba rɛ bä ka̱n kä 2013, a bä kä 2020. Wa dhɔl tɔ̱ tiɛn tɔ̱tɔ̱ wa kä kuɛn. Ci ma thiec ben a tämɛ kä dhɔl tëë ca lo̱k a men of ŋööth, I mean, a women of ŋööth kɔ tin ku la cukɛr mama ni kɔ. Cɛ tuɔɔk a tämɛ ɣöö cɛ tekɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti ca lo̱k a men of ŋööth of East Africa. Kä men of ŋööth ca kulɛ lo̱k tɔ̱ tämɛn, a women of ŋööth kɔ tɔ̱ ti tɔ ku ci nɛy kɛ lɛ cɔl lo̱k cukɛr mama ni mɛ tämɛ. Ku kɛn women of ŋööth ti ku kɛn kɛ lɛ kueth. Ku kɛn cukɛr mama ni ku kɛn kɛ lɛ kueth. Mɛn ti ler, mɛn ti te nɛnɛ, ɛŋu kɛ ŋu. Kä mɛn kueth kɛn mɛn a tɔk kɛ a wee ca kacdiɛn ca jɛ riɛl la̱a̱c. Mɛn America kɛ puɔ̱ny ciɛni, mɛn America kɛ dɔŋ, mɛn America thilɛ kɛ luɔm i̱ gɔaa, mɛn America kɛ ji̱ kacä, mɛn kɛ wee ca yio̱w ca kɛ ŋuɔk kä jɛ. Ca yio̱w liɛl nyimandiɛn ŋuɔk cikɛ lɛ wäk kä jɛ. Ɛ jɛn kukɛ tha̱a̱ŋkiɛn la kac nhial lɛ kueth kɛ män America. Ɛn cɛ ku tekɛ mɛn ɔm ŋo̱o̱th kɛl mi duŋ tin mi ci rɔɔdɛ ku nyɔk ɔ mi jiɛɛc rɔɔdɛ. Cɛ kɛ ku jiök inɛ yɛn nɛy ti kueth kɛ women of ŋo̱o̱th of United States ɔ, women of ŋo̱o̱th of Canada, women of ŋo̱o̱th of Europe, women of ŋo̱o̱th of Australia ti kueth yɛn kɛ tɔ. Yɛn cia dee puɔ̱c kä ɣöö kueth yɛn kɛ. According to young man ɛmɛ, ma ci rɔɔdɛ cɔl women of, mɛn ɔm ŋo̱o̱th dɔ̱diɛn ɛmɛ ma tɔt ɛmɛ. Cɛ kɛ jiök yɛn cia jɛ pa̱r wec ɛ ɣöö kɛ mɛn America jak yɛn, jak yɛ kä jak bia cop kɛ jɛn level ɛmɛ. Duel kuthnikun diaal thilɛ yɛn wi̱i̱ a wi̱i̱ thi̱n ce̱tkɛ ya̱a̱k tɔ̱ni. Cikɛ mɛn America, cikɛ cukɛr mamanä tëë lom yɛn kɛn. Kɛ early 2019, 2020, 2021, 2022. Bɛ dee yɛn lɛ ben tuɔɔk cɔt ɔ nɛmɛ kueth yɛn kɛ. Kä ti liɛl nyimuɔɔr kä kiam ëëdan thil ram no̱o̱ŋ ji̱. Cam mi ni pathul yakɛ nɛ kuän mëë miɛn kɛ kɛn tëë cam liɛl nyimuɔɔr kɛ tëë kɛ kuoth mi ci ŋa̱c cäŋ ëëdan. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ kä kɛm kulɛ two. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ kä kɛm kulɛ one. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä rɔk rɔk. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä Bathiɛl. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä ji̱ ni kä Wuriaŋ. Ma mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä Thorow. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä Yɔm. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä Thɔɔc, you mother sucker. Mëë wa liɛl nyimuɔɔr no̱o̱ŋ ni rɛy ciɛŋni kä Lony dee yueen. Mëë wa liɛl nyimuɔ nööŋ ni rɔ cieŋ ni kä ga̱a̱c liɛl. Mëë wa liɛl nyimuɔ nööŋ ni rɔ cieŋ ni thar kɔt kä liɛɛ. Mëë wa liɛl nyimuɔ nööŋ ni rɔ cieŋ ni kä Pibor, ni kä Kuɛcar, ɛ? Ni kä Nyandit, you motherfucker. Mëë wa liɛl nyimuɔ nööŋ ni thɔŋ, ci rɔ bi moc kɛ luaak Kuɔth. Ɛ woman of ŋo̱o̱th mëë nööŋ liɛl nyimuɔ kä Gambɛl. A tämɛ dee riel a bi lar kɛ lät jiäk tuk tin ca nɛn. Ɛ ciek ɛmɔ, ɛ cukɛr mamɛn ɛmɔ, cɛ jɔɔc ji̱ gul cam ni jɛ, pɛlɛ ni jɛ, ci lät ni thuɔ̱k, cɛ ji̱ lät luaak Kuɔth, ci ŋu, a tämɛ lɛl lɛl ɛ wi̱c Kuɔth jɛ. Kä ni ɛ wee ca ji̱ nööŋ kä rɔaadɛ, kä rɔaadɛ, ci ciek ɛmɔ ciɛ dee la̱r tɛ̈th lɔaac, you motherfucker. Ɛ wee ca ji̱ nööŋ, ci ciek ɛmɔ dee la̱r tɛ̈th lɔaac. According to jiɛc amɛrɛ, ɛ man of ŋo̱o̱th ɛmɛ, mɛ kulɛ gaak, kɛ ɣöö ɛn tämɛ ko̱r kam woman of, ko̱r kam man of ŋo̱o̱th rɛm kä Gambɛl. Ca gɔn, kɛ gɔn mi ca gɔn ci rik a ciö man pɛlɛk. A tämɛ bɛ yiëë ku lɔ̱ɔ̱ŋ, a tämɛ yɛn cukɛr mamani. Tëëkɛ man of ŋo̱o̱th ti ɣɔ̱a̱r kɛ yɛ. Tëëkɛ politician of ŋo̱o̱th ti ɣɔ̱a̱r kɛ yɛ a tämɛ. A wa ca yɛ dee kueth. Ca yɛ dee kueth kä ɣöö mi cia da̱k yɛn, yɛn man of ŋo̱o̱th ɛmɔ. A ɣöö bia kɛ lep duel kuthni kɛ yɛn. Okay? Jɛn mi ca li̱el nyimanikiɛn support ci Kuothdiɛn cɛ dee lɛt. Kuothdiɛn kuɛ la lɛt dee yɔl cia kɛ kulɛ moc kɛ yio̱w yɔɔr. Bɛ luaak Kuɔth wä yiath piny. Bɛ wi̱cdɛ kula yɔt dee whisky bɛ kula bi riɛɛr rɛy luaak Kuɔth kuɛ na la bi na, kuɛ na la bi moc kɛ ɣet diɛk. Ya, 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 ya. Lɔ, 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 lɔ. Kä ca yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ, kɛ kɔaŋ yio̱o̱nikun. Luaak Kuɔth ɛmɛ lät ji̱n, ji̱n ciek ɛmɔ, ji̱n cukɛr mama ɛmɔ. Mɛn ciɛ wä ŋa̱c ji̱ gat ɛmɛ ci duŋdɛ kua̱k kɛn liɛl. Kulɛ wee gua̱th rɔɔdɛ jɔk. Ɛ tämɛ kueth ɛ ji̱. Ɛ dho̱l ɛmɔ ca yɛ dee kueth. Cukɛr mama ni United States, cukɛr mama ni Canada, cukɛr mama ni dhɔr mi la cɔal kɛ Australia, cukɛr mama ni dhɔr mi la cɔal kɛ Europe. Ɛ dho̱l ɛmɔ ca yɛ dee kueth. Dee dhɔl tɔ̱tɔ̱ man of ŋo̱o̱th tɔ̱tɔ̱. Dee kɛ la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cia kɛ nööŋ kä laac mi kä ci kɛn a dee mɛ jek mɛ lia̱a̱diɛn. An tämɛn kɔn te nɛy kɛ secret according to him. Ɛ kɛn tekɛ kɛ secret kɛn man of ŋo̱o̱th diaal te ta̱k kɛ Gambɛl a tɔ̱nä te nɛy kɛ secret. Secret da ɛ ɣöö bakɔ wee jek mi bakɔ yɛ kuɛn kɛ jɛ. Bakɔ ti ca̱a̱p diaal bi nɛy kɛ la̱t kä ɣöö bi nɛy a laar Kuoth ɛ jathin kɛ cäŋ a kɛɛl thilɛ Kuoth mi tekɛ nɛy kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ti Kuɔth kɛɛl kɛ nɛy. Ci tha̱a̱ŋ kɔ dee la kueth ɛ kueth kɛ yɛ kɛ ɣöö cia kɛ lo̱k. Dee raan a ŋäc waŋä nööŋ gua̱a̱th mëë la ɣän wi̱i̱ a lac thar yiath. Gua̱a̱th ilɛ ɣän wi̱i̱ a lac yiëër kä ŋa̱t kä Nyigɔl. Gua̱a̱th ilɛ ji̱n wi̱i̱ a lac yiëër thi̱n kä ŋa̱t ki̱n di̱i̱t. Wa ji̱ nööŋ ci ben lac ni kɛ toilet a nyuur thi̱n. Jälɛ ni kɛ Bethlehem, jälɛ ni kɛ war. Kä jäl liɛl nyimuɔɔr kɛ pa̱a̱t kɛ ce̱tkɛ lony cɛŋ ɛ pan. According to man of ŋo̱o̱th ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ, mɛ ci mɔ la̱t kɛ mɔ, ɛ man of ŋo̱o̱th tin kɔ̱kiɛn tin la his fellow. Lo̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ secret da. Ɛ ɣöö mi cia kɔ moc kɛ yio̱w lɔ Kuɔth dɛ la lɛtdɛ. For your information. Mi cia kɔ moc kɛ yio̱w lɔ Kuɔth dɛ lɛt, la nɛy ɛ wath kɛ wath mi jiääk. Ila la la la, ya. Ca bɛ̈k mi car ca jɛ nɛn thiaak. Jɛ lɛk ti ji̱dɛ kɛ ti bo̱o̱r. Kui̱ nɛy luɔtdɛ ŋu ci tuɔɔk rɛy bɛ̈k mi car ɔ. Kä nɛy ɛ kulɛ ŋa̱c yio̱w ɛn Gambɛlɛ tëëkɛ bɛ̈k mi car mi ce̱tkɛ nyith yio̱w. Kä ri̱thɛ dɛn diaal kä Gambɛlɛ tekɛ kɛ bɛ̈k ni ti car. Kä ri̱thɛ dɛn diaal Gambɛlɛ ŋuan ni bɛ̈k mi car. Ma dee wä ŋi̱ny ni bɛ̈k wut kɛ kɛl cikɛ kɛn yio̱w kɔ. Ama wëë yɔ̱ŋ rɛy luaak Kuɔth kɔ yɔmɔ cɛ rɔɔdɛ cam a li̱c ani kɛ muɔnɛ. Cɛ jɔk dɔ nyɔk ɛ yɔt mi la cɔal kɛ walia. Cuɛ jɔk dɔ nyɔk ɛ yɔt mi cɔal kɛ cay. Cuɛ marin ni da̱a̱r rɛw kɛnɛ koka ni da̱a̱r rɛw cuɛ kɛ nyɔk ɛ yɔt yɔt yɔt. Cuɛ jɔk dɔ ku luaak kɛ mi la cɔal kɛ dɔrajin. Cuɛ ku ŋuɔth cuɛ muɔc kɛ three shot. Cuɛ yieen dee dee di̱t ku kap puɔ̱nydɛ. Cuɛ ku kap puɔ̱nydɛ. Mɛmɛ lɛ yɛn a ɣɛɛt Kuɔth ca käp ɛ kɛ ɣöö ci yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Ɛ jɛn ni ku la yɔ̱ŋ kɛ göök kɔn wee dan. Göök kɔn mɛ ca thukiɛn muc kɛ kɔaŋ ɔ. La Kuɔth jɛ la käp ɛ bɛ kap ɛ kap ɛ yiɛk. Cɛ nɛn ni kä do̱koor kun thua̱a̱. Do̱koor kun thua̱a̱ la lɔcda yɔ̱t ɛmɛ la cɔal kɛ dɔrajin rɛy duëël kɛ mac mi ji̱m. Ni kun thua̱a̱ mëë dan ca kɛny raar kɛ mac mi ji̱m ɛ bɛ kulɛ bɛ duac. Kä do̱koor kun thua̱a̱ la yaŋ ɛ yiɛth ɛ bi mut bä päl kɛ kui̱c ɛ dɔ̱diɛn. Mi yɛ wä ŋot ɛ dee la dee la ŋot ɛ mɛ dee bɛ la diaal ben ɛ ŋot ɛ ni juɔth. Lac kɛ nyan deŋ ɛ nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay thuɔ̱k. Ɛ jɛn ni jɛn gua̱a̱l ɛ nɛy ku la yɔ̱ŋ thi̱n ɛ bi nɛy ku la bi ruac rɛy luaak Kuɔth. Ca bɛ̈k mi car nɛn ooo. Jäl nyɛ kɔk kɛ tikɛ mi dɛɛr ooo. Jäl nyɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ tikɛ mi li̱t lo̱o̱. Jiɛk lɛ jɛ cɔal ɛ nyɛ luaak ɛmɔ. Jäl lɛ kɛ tikɛ mi rial lo̱o̱. Gar nyɛ gɔŋ ɛ guic yɛn ɛmɔ. Jäl lɛ kɛ tikɛ mi bo̱r rɛy luaak Kuɔth. Mɛn ci walia ku kac dɛɛrɛ. Mɛn ci tura yieen ku kac dɛɛrɛ. Mɛn ci ɣa̱ li̱cä ku da̱a̱ jiɛth kä ku kɔaŋ. Yɛn dee rɛy wa̱a̱ ɛmɛ rɛy wa̱a̱. Gar jɛn jɛ ben jɛn yieen ɛ kɔ rɛy wa̱a̱ ɛmɛn. Jɛn yieen ɛ kɔ kui̱ gua̱n jiäkni wa̱a̱. Yɛn ɛ nyɛr puɔt bak kuɛ. Yɛn rɛk ɛ ŋa̱ŋ ŋa̱c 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 ral kuɛt kɛnɛ ral kilɛ thoŋ dit. Ti dhɛ cuɛt. Ɛ tämɛ dho̱l ɛ tɔt ɛmɔ ɛ tämɛ cɛ yɔwɔr nyiti. Ca yɔwɔr ɛ dho̱l ɛ mɛn ɛ ŋo̱o̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛ jɛn ni mɛn America ca kɛ dee kueth ɛ yɛn cikɛ yɛn mɛn ɛ ŋo̱o̱th dee kɛ kueth tɔ mi cia däk piny yɛn ɛ ciek kɛl kä kɛ. Mi cia däk piny mi cɛ te nɛy ti ci pɛl an ŋic. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn secret dan gar. Ŋäc kɔn secret dan kɔn mɛn ɛ ŋo̱o̱th. Thilɛ yieen dee mia̱ puɔ̱nydan. But kamɛ muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w ɛ wurɛ. Wurɛ cu jaak go̱o̱ri bi tekɛ thok jaak jɛ kɛ ciek ɛ muɔc ji̱ kɛ yio̱w ɛ. Mi cia ku tok ɛ tämɛ la ɣöö kueth yɛn kɛ kä mɛn America. Well, banɛ secret dan banɛ ku lat kɛ ɣöö ŋäc kɔn secret dan. A ɣöö ca yio̱w lial nyi muɔr ŋok a jɛn kueth kɛ ji̱ mɔ. Cieŋ ëë ka̱n yio̱w lial nyi muɔr ŋok ci ji̱n ɛ kueth. La wiaa la ruac kuɔth wiaa lat ni thok yiëër. Mɛn ni mɛ la ji̱ wiaa a law bi lɛ wä ruac duel ɛ kuthni. Tëëdi gar kuth kɔn lɛt kä kɔn mɛn ɛ ŋööth according to jiɛc amɛn. Kuth kɔn lɛt kä kɛ ɣöö ca kɔn moc kɛ yio̱w ɛ wumɛn ɛ ŋööth. Mɛ duel kuthni tɛ̈ canɛ latni kɛ yio̱w mɛn America, kɛ yio̱w mɛn Canada, kɛ yio̱w mɛn Australia, kɛ yio̱w mɛn Europe. Duel kuthni te bia kulɛ ba̱ny piny tɔ kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ yio̱w ɛ wumɛn ɛ ŋööth ɛn ci identical of your cheating ɛn camɛ ni jɛ thilɛ mi nhɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö mi ka̱n ni jɛ kä yio̱w la gak. Kä ji̱n bi ŋäc jɛ ca ji̱ kɔn jɛ kä yio̱w ni wal. A walɛ mi cɛ te di lɛ thil yio̱w ɛn ciek ɛ te kä America ɔ. Ciɛ di lɛ lip cäŋ ɛn cɛ ka̱m mi dee rɛy lɛ lip. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ca tuɔɔk ni jɛ kɛ jɛ kä yio̱w la jɛ jɛ kɛ yio̱w ni wänä. Mi cɛ yio̱w paket, mi cɛ yio̱w paket 2 week. Ɛ? Ca cu guic ɛmɛn America ɛ. A duɔr ma yɛn ɛ kɛ liɛl gön kɛ liɛl cɛ dämɛ kɛ liɛl nyawä kɛ liɛl guɔn la jual kɛn ɛ liɛl lɛɛl a jual kɛ nyɔk kuthoi. Ɛmɛ dit nɛ. A duɔr ba ŋu. Guicɛ jakä ji̱ kä ja pathɔr kä lom mi jɛ ciek ɛmɛ. La wëë kä ji̱. Cɛ luaak Kuɔth yath piny mi la wëë ruac ithin. Kɛ kɔr kä mɛn cɛ lɔcdɛ yuat wa̱a̱ liaak kɛnɛ dɔra ji̱n kɛ nya kɛ mɛ la cɔal kɛ Alija kɛ kɛy wɛth. Ɛ kɛ Kit Po̱o̱ kɛ Marin ni da̱ŋ diɔ̱k inɔ. I̱ yɔɔ bɛ wee yɔɔ biɛ wä luɔm kä cia luaak Kuɔth yath piny. Ɛ tämɛ luaak Kuɔth ɛmɛ bɛ liɛl ɛ kɔak kɛ ciek ɛ wee mɔ. Ciek ɛ kulɛ kueth ɛ ken ɛ yio̱w jak. Ɛ luaatdɛ lɛt ɛ jak ɛ yio̱o̱kɛ bɛ liɛl ɛ kɔak ɛ Gambɛla. Bɛ jak bɛ ba lat ala restaurant, you mother sucker. Ti kɛ kɛn ɛ tuɔɔk ɛ ta̱a̱ pany tet ci rɔɔdiɛn laat. Ɛ ɣöö women of ŋööth, women of ŋööth of Western world. Ci kɛn ɛ lar liɛliɛn kɛn män ɔ ŋööth. Ɛ tha̱a̱ŋ män ɔ ŋööth ɛ kɔ̱kiɛn ɛ nɛmɛ ci nɛy te thi̱n. Palɛ jɛ kɔ ɛn ko̱r ɛmɛ ka mät a kɔn kärɔ kɔn män ɔ ŋööth. Palɛ jɛ nɛy män America. Palɛ jɛ nɛy män US. Palɛ jɛ nɛy män Canada. Wuni män Europe palɛ jɛ nɛy män Australia palɛ jɛ nɛy nɛmɛ. A tämɛ bia lɔ̱ɔ̱ŋ a tämɛ yɛn ɛ yɛn cuɔ̱kär mamani. Ko̱r a luɔl a pɛn a raal yɛn a nyär puɔ̱t ma kuëë kä män ɔ ŋööth of Gambɛla. Ja ca tokni. Liɛp na gua̱a̱ ba wä ɛ nath thi̱n. Tëëkɛ kɛn ɛ göök bi lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ mɛ ni nɔnɔ diɛɛw ɛ jɛ ca taam kɛ män ɔ ŋööth. Kɛ kuth ka̱a̱cni cɛ taam ben kä ɣöö bɛ ɛn. Taam ɛ ben kä ɣöö bɛ thuɔ̱k. Ci mëë di̱i̱t ëë dan ɛ tuɔɔp kɛ na ja ku yio̱wni kɛ ɣöö ci män America, ci män Canada, ci män Europe, ci män Australia, ci kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th jɔk ci kɛn wee ya nyi di canɛ jɛ la diɛl guɛc. Ɛn tämɛn män ɔ ŋööth Kuothdiɛn bɛ thuɔ̱k ɛ tämɛ kɛ ɣöö ci män rɔ kap cuɔ̱ŋ. For your information. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath ɛ ɣän ni nyi di liɛpɛ kɛ biɛt cuɔ̱kär mamani liɛpɛ kɛ biɛt. Kamɛ ka̱n ni kueth ɛ cɔwdu mɛ ci wä kuɛnɔ liɛpɛ kɛ biɛt. Ko̱r ɛ lual ɛ pɛn ɛ raal ɛn ɛ ɣän ɛ nyar puɔ̱t ma kuëë ja ca tok ni tämɛn. Ɛ män ɔ ŋööth kärɔɔdiɛn yɛ lac kä nyan diɛŋ ɛ nyɛn yɔr nyɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pac dhuɔ̱k. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣän nuun gän mɛn ɛn ci tuɔɔk kä Jubɛ. Mëë ci tuɔɔk ni mëë pay kumɛ Jinub Sudan a pay ɛ cop. Ɛ tämɛn cɛ tuɔɔk ɛ ɣöö ɣän nuun gän mɛn. They are no, they are where to be found. I mean, they were no to be found now in Juba. Kɛ ɣöö cäŋɛ dan dee lath kɛ wut mi la cɔal kɛ Santino Dɛŋ. The South Sudan the People Defense Force Chief of Staff. Mëë lath kɛ jɛ wi̱i̱ kɔam ŋäc yɛ riet dee ca lar a president cäŋɛ dan. Cɛ Santino jiök nɛ ɛn kuɔt Santino Dɛŋ. Lath kɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam ɛmɛ wutɛ. Head the South Sudan People Defense Force. Kɛ ɣöö bia ɣän nuun gän mɛn a thuk na kä Jubɛ mɛ. Bia jɛ ja̱a̱ bɛ disappear. Ci Santino Dɛŋ wee yɛth. Santino Dɛŋ cɛ wee kɔn lan ni ɣän nuun gän mɛn ɛmɛ. Banɛ trouble mɛ kɛ ri diaal tɔ̱tɔ̱ ti nyuɔ̱n kɛ na kä ithini South Sudan diaal tɔ. Banɛ kɛ kulɛ wä jek. Kuanɛ clean ni Jubɛ, the capital city of South Sudan. Gɛr tämɛ rɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ ta̱a̱ panyɛn kɛ ɣän nuun gän mɛn. Jubɛ tämɛ waat tɔ̱ɔ̱c ram makɛ tɔ̱ɔ̱cdɛ raar. Cɛ lɛ cɛ kɛ ta̱a̱ yɛ dan ëë ci tɔ̱ɔ̱c raar. Ba liɛl nyi muɔɔr bɛ näk kä ba yio̱o̱kun diaal cia tɔ̱ɔ̱c cäŋ biakä naŋ. Ɛ tämɛ Jubɛ ca ŋä ka̱m report that ɛn ɣöö Jubɛ tämɛ. A wa ni ɛ Kirmith pua̱t kɛ jäl jɛ ram ɛ ni kɛ jalɛ mäth ram ɛ ni kɛ mathɛ. Cɛ kɛ Kirmith ni diaal tëë ca puɔt back then. Tëë dual na ci na te raar. Okay, ci jäl nɔ gat kɛ ji̱ kä wa käl nath wa kä to̱o̱l. Ɛ tämɛ cɛ tuɔɔk ɛ tämɛ panyɛ wa unknown gunmen. They are nowhere to be found. Therefore kɛ kɛn dee ci tha̱a̱ŋkiɛn ɛ cäp cäŋ ɛ pan i̱ wa bɛ̈ŋ ni wa kä ruaap ɛ kɛn. Cukɛ rɔ cu wä nɛ lia̱a̱m ɛ ci rik ɛ nyɛr pua̱t mak kuɛ. Kɛ ŋäŋ ŋäc ŋän ɛ nyɛ jac ral kuat kɛn ral kilɛ thɔŋ ɛ dit i̱ lia̱a̱m mac cuɛ kä näk dhieec. Cuɛ tututul. Mɛn ɛ kɛ ri riŋ kɛ cua kä wä kɛp ɛ tämɛ ca kä tui̱t liɛl yɛn ɛ kä thiecɛn. Mi luni wä ɛn tämɛ pa̱ny according to the police department kä Jubɛ kɛɛliw. According to the wildlife kä Jubɛ kɛɛliw. According to the sujun kä Jubɛ kɛɛliw. According to the special force. And dan ɛn ku city limit of Jubɛ kuɛ jɛ make sure who are those guy. Kua na terrorize kä our nation capital Juba. Mi luni wä Juba ɛn tämɛ Kirmith ɛ pay wee New Year ɛ pay lɛlɛ lɛl jɛ mɛrɛ mɛc diaal wakä duec New Year kä naal ɛn gua̱a̱ndan. Cäŋ a ram pɛth raan. Jäl naath inɛ security mɛ mac ɛ pɛn raal. Ɛn ni kɛn ɛ nyar pua̱t mak kuɛ. Well, that's what the government want. Kä wä bi citizen bikɛ cäŋ ala ɣöö they are secure and they are happy. Gɛr ɣöö bi citizen bikɛ kulɛ niɛn kui̱c kɛnɛ bikɛ baak i̱ yɔɔ ni na bec ni na cɔt tɔt ɛ lar baŋ i̱ rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱rɛ. Cua kɛ niɛn a cɔt tɔt cu nɛy niɛn a cɔt tɔt. Ama jɛ kɔk dho̱lɛ la wee bɛ jɛ duac low la wee duec jɛ jɛ ciek gualɛ yɛn. Gar rɛ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci tekɛ däpuɔt. Tärɛ nyar pua̱t mak kuɛ. Lɛ naath ɛ niɛn a cɔt tɔt kä Jubɛ. From the Independent Day of 2011. A wäkä December of 2022 ɛ pay wä panɛ. Jubɛ ca jɛ clean mi luni wä tämɛn cärɛ kɛ nyar pua̱t mak kuɛ. Unknown gunmen. They accept to be die, I mean, they accept to die or accept to clean themselves up and return to the regular, I mean, ordinary citizenship. A wä bikɛ citizen ba rɔ pal piny bikɛ lät lat kɛ citizen bikɛ lat ni kɛ gɛr wä ba gän na. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thecɛn go̱o̱r wä kamɛ yɛ a wä Jubɛ tämɛn ca mara taak. Mi luni ɣöö nɛy diaal, they are breathing so good. Mi luni ɣöö ci Santino Dɛŋ, the South Sudan People Defense Force, cɛ la̱t dee ca ka̱m jɛ kuäär, cɛ la̱th lät ni kɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö mɛn ci bɛ raar kä special force kä Jubɛ kɛ wäär, kɛ ɣöö la kac a raar kɛ thaa bärɔw kɛ thiaŋ. Bi mɛn ni thaa bärɔw kɛ run waŋ. Ɛn ɣöö mi ca ji̱ käp a kui̱c kɛ mi nac, ba ji̱ kɔn pälɛ ci wä niɛni kä thiecɛn. Kä ɛ jɛn duec jɛn ka̱p ka̱n kɛ kä ji̱ ɛ dɔ̱ŋ la li̱w dee duɔ̱pɔ. Ɛ jɛn duec jɛn ka̱n kɛ mɛ cuɔpdu kä thiecɛn. Mi ci wä tëk ci ja̱ nyɔk in gat ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ tämɛ. Mëë ca nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw kɛn bädäk ca kɛ duec cä rɛk ɛ jɛn puɔ̱n ma kuɛɛr. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ tämɛ pany lac kɛ kɛ ɣööckiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ tämɛ lac kɛ kɛ thokdiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ tämɛ pany lac kɛ kɛ ji̱diɛn ca ji̱diɛn wä dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ɣööcdiɛn ɛ ŋäc ɛ rɛ̈ɛ̈r thilɛ thilɛ wec mi dee raan cäth luɔ̱ŋ kɛ thöt kɛ cöt kɛ jɛ. Ɛ nyɛn a kulɛ wuth ni ji̱ raan bi cäth ku la bi raan rɛy. Ɛ rɛy nyɛn puɔ̱n ma kuɛɛr. Duec jɛ lual. Lac kɛ nyani ŋɛ nyɛn yäär nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔ̱r. Mi luni ɣöö that's a good thing. Kɛ ɣöö Junubin lɛ kɛn a go̱o̱r mɛ teth a cuɛt cɛ rɛk a nyar pua̱t ma kuɛɛr kɛ ŋa̱ŋ ga̱ny kɛn a nya jany ral kuɛt kɛn a ral kilɛ. Ci wut Junub cä ja go̱o̱r ɛ bɛ ti diaal lat kɛ easy way. La go̱o̱r ni jɛ puc a wä ba kä diaal lat kɛ hard way. Well, here is the hard way. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Jubɛ mɔ. Mi ɛ ji̱n a mi ji̱ rɔ jek bi na gɛt. Ba ji̱ käp nowhere matter what. Run away from Juba or else. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn wath ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mɛn tɔ̱diɛn ɛ ma thiec kä kɔn diaal kɔn ɛ jɛn ci yio̱w dɛn kä na. Ma thiec ɛmɛ wëë kä kɔn ciɛ ma̱a̱ri, especially kɔn nɛy ti la cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri lɛ ɣän a lät yɛ ruac ɛmɛ ni ca̱ŋ. La ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱n kɛ airport ɛmɛ ɛ ji̱ thukni diaal ɛ ji̱ yio̱o̱ni diaal ti la tekɛ yio̱w ti la kɔn yio̱o̱kiɛn ɛ dɛɛn. But banɛ bä pëël kɛ ɣöö ci kɔn kɛ loc jɔk. Gat ruac ɛmɔ guic yɛn ɛ ruac mi gɔaa ni ciɛ ma̱a̱ri. Gat ɛ ɣän canɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö canɛ wɛy go̱r mi bi kɔn yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö yio̱w ɛ tɔ̱mɛ dɛɛni kä mɔ dɛɛni kä kɛ ɣöö bɛ riɛkdun mɔ mɔ mɛ te ji̱ mɔ käm dämuɔɔr ɛmɔ kä ji̱ käm nyimuɔɔr ɛmɔ kä ji̱ kɛ ɣöö bɛ riɛkdun mɔ te ji̱ mɔ biɛ wä ɣɛliw. Bia cäŋ rialikä mi ba kä wä luɔc jɔk kɛ jɛ. Gat ɛ di na la wi̱i̱ a cäŋ ni riɛk ni gat ɛ bɛ pa̱k ci yio̱w ɛ tɔ̱ ci ɣä luc jɔk gat Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ma̱a̱ri. Kä ni thuk ni ciɛ man ni kɔn bikɛ kulɛ wecdi. Kä ni ciɛ man ni kɔn ti kɔn tin ku yio̱w kiɛ lɛ generate kɛ different kind of way bi business diɛn bɛ kulɛ wecdi. Ama riŋ kä jɛ ram ɔ a wee ŋi̱i̱c jɛ te tetdɛ kɛ rial mi te jɛ. Tëë kɛ business mi ranɛ. But biɛ yiëk wä go̱rɛ wä yio̱w tɔ̱ mi wakä wä ka̱m ji̱ kɛ agreement. Bikɛ luɔc jɔk kɛ ta̱a̱m kɛ interest diɛn kɛɛl. A tämɛ la na wi̱i̱ a cäŋ ni riɛk la na wi̱i̱ a end up ni kä court. Wä na end up ni kä court kä cäŋɛ dan ŋäc yɛn cäŋɛ cia lat kɛ jɛ cäŋɛ ba yio̱w luɔc jɔk kɛ jɛ ɛ ci tha̱a̱ny kä warɛgak. Garɛ dee kɔn bia te riɛk, garɛ dee kɔn ku la wi̱i̱ a dɛn ni yio̱w business ni ciɛ man ni kɔn kä bi business ni kiɛn bikɛ ku la wä nhial adi. My message dee kɛ yɛ yɛn ji̱ business dä. Garɛ ɣän lɛl ji̱ rɛ lɛ del guɛc a gɔaa garɛ aŋa bia yio̱w borrow to him or her aŋa. Kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ business nikun bɛ kɛ töl. Business nikun bikɛ töl ciɛ mari. Kɛ ɣöö yio̱w cakɛ luc yɛ. Kä thop yɛn kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn Brown, nɛmɛ jɛn Nyakɔŋ, nɛmɛ jɛn Gatluak, nɛmɛ jɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n, nɛmɛ jɛn Yieen, nɛmɛ jɛn Nyaluak, I mean, nɛmɛ jɛn Nyayual, nɛmɛ jɛn Kɔaŋ. Bi kulɛ dɛn yio̱w bi Kɔaŋ kulɛ wä disappear. Kɛ kɔr 1 year ëë cia agree kɛ jɛ wä nɛnɛ i̱ bɛ yio̱w tɔ̱ bɛ kɛ luɔc jɔk. Garɛ ɣän let refrain from this ya jamaa. Canɛ business ciɛ man ni kɔn canɛ kɛ luäk. Ni business ɛ ram ɔ ci jɛ to̱l kɛ yio̱w tɔ̱ mi ci kɛ luɔc jɔk kɛ interest diɛn bɛ bidhaar tɔ diɛn bɛ la wä nyɔk mi no̱o̱ŋ ɛ jɛ. Garɛ derɛ bidhaar tɔ diɛn derɛ wä nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ciɛ mari. Garɛ ɣän let think about this. Tämɛ yɛn ji̱ business ɛ kua jɛ del guic ɔ. Aŋa bi den yio̱w ɔ? Aŋa ŋääth mɔ gɔaa? Kä mi ciɛ jɛɛn ɔ. Garɛ cuarɛ yio̱o̱kun cuarɛ kɛ lɛ den kä na garɛ. Kɛ ɣöö cakɛ bä wä luɔc jɔk ɛ Nuääri. Ci Nuääri kɛ bä wä luɔc jɔk. Ani ku pek kɛ jɛ lesson kɛl ɛ ci la̱t ɔ. Cu jɛ nyɔk ɛ mi nyɔk jɛ bi yio̱o̱ku bikɛ lɛ nyɔk ɛ ka̱m raan. Ɛ cäŋ ani ɛ muɔɔr, cäŋ ani ɛ nyi muɔɔr ciɛ bi lɛ ŋäth. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ da̱k kɛ thuk ni kɔn kɛ kɛn ciɛ man ni kɔn. Ɛ raan ɛ lar wä ciɛ thuk bɛ rɔɔnu. Ɛ thukda a jɛl guur ya ŋa lär jɛ mɔ. Thukdun yɛn ŋa? Ɛ thukda. Ɛ thukda ciɛ thukdan kɔn ji̱ gual guandɔŋ. Ciɛ thukdan kɔn ciɛ Nyakuel Nyuak. Ɛ thuk bäth duɔl guandɔŋ. Ɛ ɣän diɛ lar ɔ bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci duɔ̱ɔ̱r dee bä ka̱n kä thukdä i̱ ɛ thukda kɔn ji̱ gual guandɔŋ. Ji̱ gual guandɔŋ, my ass, my butt, my leg, my everything. What wrong with you people? Ɛ thukdä. Cut kɛ mɔ dir tekɛ thukdu mɔ ji̱n Tut Nyakuel ci mɔ ti kɛ ŋa̱t ti kɛ täŋ kɛ pi̱i̱ni kä Gambɛla mɔ tämɛ ɛ business du. Ɛ business du mɔ ti kɛ täŋ kɛ pi̱i̱ni mɔ ɛ business du ciɛ duŋdä. Even though ɣän moc ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱rɔ moc ni ji̱ ci dɛn ni kɛ. Cɛ dee wä lar yɛ ɣän kä mëë jɛn ɣän ɛmɛ käm ji̱ yio̱w cɛ ŋɛ̈t dan ti ɛŋɔ nɔ cɛ dee lar nɔ ɛ duŋdu. Ɛ duŋdu ciɛ duŋdä. A ɣöö cam kɔn ŋɔak diaal kɛɛli kɛ nyin kɔn ciɛ nyɛ ŋu ciɛ jɛn yɛr kɔn. Mɛmɛ canɛ dhɔɔl ti la wuni jɛl kɔn kɛ wi̱i̱ a cɔɔl a dhɔɔl ca cuŋ kɛ ji̱ kɛ dhɔɔl. Kä ti ka liɛliɛn ga̱r kɛ tak ti i̱ kɛn kɛ dhɔɔl kä tɔ̱ kɛ puɔt ni. A tha̱a̱ŋkiɛn bä kɛ ri̱ni kɔ kä cɔl kɛ rɔ̱ kɛ dhɔɔl a yio̱w puɔ̱ny. A nɔmɔ gar kuanɛ jɛ päl a kɔn ci ja lar yɛ duŋda kɔn ciɛ nyɛ ŋu. No. Ɛ duŋ buɔl guandɔɔŋ. Mat kɔn ni ciöt mi yual i̱ buɔl guandɔɔŋ. Mat kɔn ni matdan mi yual i̱ nyɛ wuɔr kuel nyɔaak a cɛk. Ɛn ni mi latdä ɛ duŋdä a gɔlä. Cia bi ba bi gɔl a kɔn ji̱ gual guandɔɔŋ jal a kɔn ji̱ gual guaŋɔɔth my butt. Bi ji̱ ŋa̱c i̱ wä thukdu ji̱n gat amɔ mɛ ci thuk lɛp bä ɛ thukdu ji̱n gat ruaadu. Ciɛ thukdu yɛn ɛ ciɛ muɔɔr ni wee thukdu. Ɛ ci kɛn yio̱w diaal naŋ kä yɛn yɛn ɣal wä jɔk kɛ yio̱w thuk kä dak yɛn ŋa̱c akɛ. Ɛ ɣän ni kuan ɛmɛ kua ji̱n ɛ del guäcu yɛn ji̱ thukni kä ɣöö riɛk ɛmɛ. Ey kua jɛ guic ɛ gɔaa ta̱a̱dɛ cäŋ a dhal mi bia yio̱w bo̱o̱r ɣöö bia kä ka̱m na. Kiɛ bia kä pin, it would be up to you. Kä dee lar i̱ watch out. Who you gonna borrow the money to? Kɛ ɣöö bi ji̱ ka̱m ram mi ci yio̱w kɔn luɔc jɔk. Ram tuɔɔk dɔ̱diɛn cu jɛ ka̱m yio̱w. This is my message. Ti kɛ kɛn ɣöö bi lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ man dɔ̱diɛn bi yɛn ɛ careful bä yɛn Facebook member diaal around the world ti la cɔal kɛ Nuääri. Kɔn Nuääri kui̱c kɔn policy nan tekɛ Facebook. Facebook ɛ tämɛ pa̱ny jakä construction. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ charge federal government of United States of America. Kɛ ɣöö jakɛn gaat kä ja ci kɛn content ni tin jiäk ci kɛn kɛ control. La gaat kɛ wi̱i̱ a use. And then ci US Congress cɛ Mark Zuckerberg cɛ jɛ charge. A tämɛ Mark Zuckerberg ja ku monetizing of Facebook ja lät. Kä lät ni mɛ lät jɛ a tämɛ pa̱ny. Mi luni wä bi kɔn a careful kɛ comment ni kɔn diaal. Kɛ ɣöö ɛn ni comment mi jiääk mi ci thi̱n mɛk mi ku community guideline kuɛ kɛ violate. Ba ji̱ suspend kä Facebook ji̱ ram ɔ. Especially go̱o̱r wä bia liŋ a gɔaa yɛn Nuääri. Wäät kä ɣöö kiɛl, wäät kä ɣöö kiɛl, wäät kä ɣöö ŋak bä ji̱ näk, bä ji̱ näk. Ba ji̱ suspend kɛ jɛ a ji̱ Facebook. Puɔ̱nydä kä ruaadɛ a cäŋ thilɛ pek kɛ kiɛl ɛmɔ kä ruaadɛ. A yɛ la raak dha̱m puɔl ya gua̱a̱th ɛmɛ. 2 years ago ca ŋä kɔn suspend kɛ one day. Kä mëë ca ŋä wä suspend kɛ jɛ kɛ one day ɛŋu a comment mi cä thöp. Dɔ̱ŋ tëëkɛ video mi cia kɔn guic mëëdan ala ɣöö luaak Kuɔth ɛmɔ. Wa tikɛ ni mään wa kä ka̱m raar 30 mään. Okay, luaak Kuɔth i̱ kua na la ben, kua na la ben puɔth kɛ kɛ la ciek tikɛ da käm raar. Ku pathɔrä la kä kuecɛ la ben a ŋuɛcɛ nɛ. Kä ciöt Yecu Kritho. Yeah, yeah. Ɣän puɔ̱nyɛ ɣän bɛ rɔɔn cua ben comment. Cä wi̱n ɛmɔ mi ɛ ciek dee ca wä la̱t inɔnɔ mi rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ, a luaak Kuɔth ɛmɔ. Cä wee pathɔr dee liɛl nyiman näk kä dee luaak Kuɔth dee jɛ cuath. Mëë wa wä nɛn ɛ ji̱ Facebook ya ya ya. Cä na jiök pathɔr dee liɛl nyiman näk kä dee luaak Kuɔth liɛl nyiman ɛmɔ dee burn to death. Mëë wa wä dil guäc ɛ ji̱ Facebook ca wa ɛ kä jɛn during ɛ dan ɛ ku Donald Trump kuɛ America moc kɛ riɛk kɛnɛ white supremacist ni diaal tɛ kɔn te nyɔt kɛ jɛ ɛ jɛn ɛ jaku ɛ jɛn ɛ ya kap cuɔ̱ŋ kä Twitter. Cua ŋä jiök i̱ comment ɛ ci lɛlɛ ɛ too dangerous, Mister Brown. Therefore bakɔ ji̱ suspend, bakɔ account suspend kɛ one day. We don't like that comment. Luaak Kuɔth kuc la wä cuath jɛn a jiök ɛmɔ wä tikɛ ciek ka̱m raar a luaak Kuɔth riɛn, what's wrong with these people? A jɛn ɛ kuay la wä lar ɣöö nɔmɔ mi ɛ ciek diɛ mi ɛ jɛn man gua̱n dɔ̱ŋ cä wä luaak Kuɔth ci mi la kɛn a wä luaak Kuɔth yɔ dɔ̱ŋ ba la ba cäŋ. Bɛ kulɛ wä nɛn kä television ka̱m kɛ tikɛ man a ɣöö raar a cua pathɔr kuɛ yɛ la jɛ kuɛ yɛ la ben a ŋuäc jɛ nɛnɛ kuɛ yɛ la ben a käm nɛ raar, käm nɛ raar, käm nɛ raar. Yes. Lamɛ dee liɛl man ku la Kuoth riɛn ɛmɔ. A jɛn ɛ kɔl a lar ɣöö ciek den ni man a ɣöö ciek den ni man gua̱n dɔ̱ŋ cä wä nɛn ja tikɛ da wä ka̱m raar a pathɔr kɛl kä kɛn pathɔr nuɔ̱ɔ̱rɛ di. Ɛ a ci mat la̱t kɛ Nigeria ni mɔ cɛ cop kä kɛ. A wä kɛn ti kɛ man ciek dee ka̱m raar i̱ kɛ ciöt Yecu. Wa ti diaal la̱t wa yieen dee den wa dueerkiɛn wa jɔkdiɛn buth kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nazareth. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn dee ŋuac kä Ciöl kɛ jɛ. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn dee ŋuac kä Dipok kɛ jɛ. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn dee ŋuac kä Agarfa kɛ jɛ. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn dee ŋuac kä New Land kɛ jɛ. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn dee ŋuac kä Nyaŋɔr kɛ jɛ. Wa liɛl nyiman shut down a luaak Kuɔth wa jɛ waŋ kä nak kä pathɔr. Jɛn ji̱ kɛ rɔ dee nyɔk. But ŋot a kärɛ ni cop derɛ wee cupä bä. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ mɛn ɔ ŋo̱o̱th mi ce̱tkɛ nyi̱i̱th jiök ti ca rɔ wä nɔŋ wal kä Nigeria. Kɛ kɛn kua mɛn America lɔm with the problem dee ta̱a̱ pac. Lom kɛn mɛn America kä cikɛ ruet. La̱t kɛ kä kä ŋuan ni ci̱i̱t kɛ nikɛ. Ɛn tämɛ yɛ cu ce̱tkɛ nyal pua̱n makuɛ. Ci ko̱r cɛ loc kä kɛ ɛn tämɛ pa̱ny kɛn mɛn ɔ ŋo̱o̱th. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱r jɛ kɛ thɔ̱ŋ nath kɛ thɔ̱ŋ rɛɛ naath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔ. Ɛ jɛn mɛn naan ɛn dee yɛn ɛ careful kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Facebook ɛ tämɛn jakä monetization, kua tin jiäk diaal kua kä go̱r ba kä keep away from the children kiɛ anyone mi wä comment mi lot ɣöö diri raan näk inɔ. So bia rɔɔdun ti̱i̱t kɛ word killing. Kɛ kɛn kɔn la ruacni ciaŋ kɛ kɔn Nuäär a bɛ rɔɔn ɛmɛ mi wä liɛl nyiman bɛ näk bɛ ŋu ŋak ŋu bɛ näk tɔ̱tɔ̱ tiɛt ɛ kɛ. Okay. Within a week or so bi monetization ɛmɛ mi la̱t kɛ kä Facebook ɛ bɛ thuɔ̱k. Mi luni ɣöö ti diaal bikɛ guic system ɛn word word ni diaal tin kɔn tin guic kɛ too bad ti ca dee use kä social media. Ca kä put into red line. Ca kä put, ca kä highlight. A lo̱l ɛ system a kä bɛ rup ni ɛmɛn pa yɛ post bɛ kä bɛ rup kä ba jɛ suspend. Cɛ wä cɛ rɔɔdɛ post. Ca kä highlight kɛn word ni tin jiäk diaal tin dee raan kɛ use against someone. Ɛn jɛn bɛ ji̱ murder, bɛ ji̱ näk nɛmɛ kɛ nɛmɛ tɔ diaal ɛ tɔ̱ bɛ ji̱ lom a liɛl lo̱w ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ. What the hell wrong with these people? Ti kɛ kɛl go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thok na kɛ thok na bɛ kɛn ɛ be careful. Bia word mi la cual kɛ kiɛl kɛn ɛ wee bɛ ji̱ murder kɛn ɛ wee bi cul bi mi naked bi jɛ wä post. Kä dɔ̱ŋ ciɛ ji̱n tekɛ jɛ mɔ ɛn nɔmɔ. Kɛ wee tëëkɛ ji̱ business ti la yio̱o̱kiɛn ɛ yuɔr kɛ Facebook. Ba duŋdiɛn a yiëëk ɛmɔ ba kulɛ wä nɛn ji̱n mi ciɛ wä copyright, ɛ ciɛ wä copyright ɛ wi̱c ɛ post. Ɛ dhɛ ka min kä your wall. Ba ji̱ suspend bä kɛ jɛ. Mi luni ɣöö unacceptable phone diaal tin kɔn tin te kä Facebook. Mi cia kä nɛn bia yi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cikɛ yio̱w yuɔr piny kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ kulɛ advertise. But ji̱n ciɛ bi wä ka̱n. A bia dee wä post kä your wall. Kiɛ bi wä comment kɛ jɛ jɔɔk ram mi dɔ̱diɛn, no. Kɛ wä ci ji̱ kɛ yio̱o̱kiɛn yuɔr piny thɔŋ mi ca go̱r ba wä play a ram mi dɔ̱diɛn bä lä, no. Mi wi̱c a wä lɛl kä wi̱i̱ wä comment. Ba liɛl nyimuɔɔr 7. Tin kɛ kɛn i̱ go̱o̱p lal jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱p ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pär wëë yɛn ji̱ Northern Iowa kɛ ji̱ Southern Minnesota Nuer tribe. Tin cieŋ kɛ jɛn that region. The bad weather will start tonight. A kuɛ ka̱n kä Albany, a bä kä Houston, a wä dhɔr mi la cual kɛ Rochester, a wä kä Mankato, all the way to Winona. Bad weather bɛ tok tonight. Snow kɛnɛ freezing rain. Mi luni ɣöö kɛ run waŋ mi wi̱i̱ wä ker. Bi jak guic ji̱ gua̱a̱ wun ɛnɛ thok duëël gua̱a̱ ɛ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä tɛth thok duëël bɛ tiak. Nhial mi ice bɛ dɛm kä bi nhɔw rɔ nyɔk kɛ yɔt kɔɔrɛ. Mi luni ɣöö the storm season is still on us. Mi luni ɣöö ɛn yɔɔk kɛ wäär bi nhial mi di̱i̱t bɛ dɛm. Nhial mi la ɣac, mi la ɣac, mi la ɣac cä pɛn ci pi̱w, pɛnɛ kɛ pi̱w kä bɛ kööt, pɛnɛ kä bɛ kööt, la pi̱w kä bɛ kööt. And then bi nhɔw puk puk bɛ rɔ cu nyɔk kɛ läth kɔɔrɛ. Ci news bɛ raar kä Wisconsin that the bad weather will hit the southern Minnesota and northern Iowa very hard today. A wä kä Wednesday. Mi luni ɣöö let us be careful kɛ let us be ready. Ɛ weather mi cɛ liɛl pɛny. Ɛ ɣän ci bɛ rɔn bul. Kä Naath International Radio America. Here in USA, damn it. See you kɛ diɔlani. Cuarɛ jɛ pɛr wec. Thank you for watching.